Sabaa o eni gün, eni soluk, eni umutlar. Bu ne adêr bizä getirmää büünkü gün. Herkezinizä dilerim, gözäl çeketiräsiniz kendi eni gününüzü hem dä gözäl dä gitsin. Sabaa hayır olsun. Прошлое — река воспоминаний, пронеслась в потоке наших дней. В памяти храним слова признаний, радость встреч и всех своих друзей. На купюры дружбу не измерить, не купить тепло любимых глаз. Счастью и любви откроем двери, будем жить сегодня и сейчас. Желаю вам любви и доброты, пусть каждый миг сбываются мечты. Взгляни вокруг, наш дом на сказочной земле. Мир любит нас, он дарит жизнь тебе и мне. Желаю вам любви и доброты, пусть каждый миг сбываются мечты. Взгляни вокруг, наш дом на сказочной земле. Мир любит нас, своих детей, он дарит жизнь тебе и мне. В нашей жизни всякое бывает, пусть судьбы исписана тетрадь. Как подарок новый день встречаем, чтобы тайну жизни разгадать. Снимем шляпу перед днём вчерашним, дружбе и любви рукой взмахнув, и мечтать о новом настоящем, лист календаря перевернув. Желаю вам любви и доброты, пусть каждый миг сбываются мечты. Взгляни вокруг, наш дом на сказочной земле. Мир любит нас, он дарит жизнь тебе и мне. Желаю вам любви и доброты, пусть каждый миг сбываются мечты. Взгляни вокруг, наш дом на сказочной земле. Мир любит нас, своих детей, он дарит жизнь тебе и мне. Желаю вам любви и доброты, пусть каждый миг сбываются мечты. Взгляни вокруг, наш дом на сказочной земле. Мир любит нас, он дарит жизнь тебе и мне. Желаю вам любви и доброты, пусть каждый миг сбываются мечты. Взгляни вокруг, наш дом на сказочной земле. Мир любит нас, своих детей, он дарит жизнь тебе и мне. İlerleer programamız. Studiyamızda musaafirimiz, angısı pek sever garmoniyada oynamaa. Komratta bu adam andırdı kendisini taa 80-inci, bekim 70-inci yıllarda, şindi taa dooru söleyecek bizim musaafirimiz. Büünkü gündä dä bu adam kabletti ödülü erindeki primariyadan, açan önderci Sergey Anastasov bütün kollektivdän, bütün primariyadan baaşladılar eni bir garmoniya. Bunun için var ne için annatmaa, var ne üürenmää hem dä ne seslendirmää. Musaafirimizlän lafedecez gagauz dilindä, o Komratın anılmış garmonicisi, çalgıcısı Nikolay Kılçık. Nikolay, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Ne keyfiniz var? İi, saa olun. İslääsiniz? İslää, hepsi islää. Yanınızda eni garmoniniz, dooru mu annêêrım? eni garmoniyada. Onun için bir ödül gibi kablettiniz. Erdeki primariyadan nicä düşünersiniz, neçin sizi bu takım nışannadılar? Bän kendim dä ilktän beklämedim, ani nesä çıkacek bana primariya verecek o garmoniya. No onnar saydılar, ani bän büünkü gündä Komrat içindä, nicä demää, bulunêrım hem, aydık, çok, çok, ani hem çok çalêrım imenno garmoniyalarda. Diil akordeon, bayannan üürendilär. No kendim üürendim. Bän imenno garmoniyada. Da onnar saydılar, ani bu kadar çok yıl bän çalêrım. Kaç yıl? Bence sizä söleyim, aldıynan yıl garmoniya bana açan ki rahmetli bobalarımız aldılar bana taa 63-tä bu bir garmoniya. Вот. O garmoniya daje var nicä göstereyim, bu taa bulunêr portrettä, zerä bän 60-ta bän çekettim üürenmää. A sora geçti, nu, 7-8 yıl где-то, da bendä uje çaldım bir düün. Küçüktüm bän, znaешь, te burada var, var nicä daje. Buyurun, gösterin, portretlär önümüzdä. Küçücüktän kaç yaşındaydınız, aldınız garmoniya siftä elinizä? Bän 63-tä. Te kenarkısı, ölä mi? Saa taraftan. Te bän burada, te, ama düün o zaman, bakın, insan ne kadar vardı. Operatorumuz gösterecek taa derindän. Aha. Вот. O zaman siftä aldınız garmoniya elinizä. Bu da bir düün, bir sıra mı? O düün, te bu düünü bän çaldım, bu düünü. Te küçük uşaktım te. Bän o zaman çaldım düünü. Bir 10 yaşında, bekim 10. 11, по-моему, vardı. 11 yaşında. Da. Küçüklüktän taa aldınız garmoniya elinizä, da büünkü gündä onu kullanêrsınız. Bän çok vakıt geçmedi, 5-6 yıl, bän uje o kadar tez bän nestettim, da. Bu portrettä? Bu da, bu portrettä te burada yazılı Yovçu, 71-dä, te 71-inci yılda. Te bän çalêrım te bu düünü. Te burada var. Küçük uşak düündä çalêr. Kendi kardaşımnan, te bu benim kardaşım. O dobı düüyärdi. O zaman yoktu bu aparatura, yoktu bişey. Bir dobıcık hem bir garmoniya da te düün insan çıkarardı. Düünnerdän mi ilktän çekettiniz çalmaa? Ne? Oynamaa garmoniyada düünnerdän mi çekettiniz? Nicä bän, nicä küçük uşak çekettim kendimä. Sora gördüm, ani bana veriler bu islää, insan işider, te птичку, gidecez, o çalacek, o uşak naşey yapacek düündä. A te çıkarardım, ne zaman, bekim dä uyuklardım da düündä, nicä küçük uşak, ama çalmaa çalardım. Птичку sizä sokakça söleerlär. Da. Bu adı sölediyninnän hepsi komratlılar bilerlär, hem dä bilerlär, kimin çalar diye. Da, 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 o kadar soyadınızı tutmêêrlar aklınızda, ne kadar sokakça adınızı. O vakıtlar te deyecez, ani nesä biz çalardık te dobılar, 3-4 ay ileri bizi nestedärlär, gelärdilär deyni biz çalalım düündä. Kayıllıınızı istärdilär. Da. Büünkü gündä dä kam ölä, ama siz sayılêrsınız Komratın ilk garmonicilerinden birisi. Büünkü gündä dä bununnan da anılêrsınız, bunu da büün nışannadılar. Bilersiniz, halizdän dä açan gördüm bu videoyu, bän dä sevindim, çünkü ilk adımnarı yaparkan, angı uurda da, angı zanaat uurunda da olmasın, bu adamnarın açan adı yaşêêr yıllarca, açan insan onnarı tutêr aklında, ii bir iz brakêrsınız kendinizdän sora, andırdınız kendinizi nicä bir becerikli çalgıcı. Makar ki sölediniz, ani üürenmediniz bu uura. Üürenmedim, bän üürenmedim. O vakıtlarda zorcuydu. Şkolaya da lääzımdı gitmää, vardı evdä dä hayvan da, kuş da vardı. Bän yaptım büük oşibka, ani gitmedim muzıkalnaya. Büün pişman olêrsınız. Bän kendi kendimä dä bilerim, ani bendä talant vardı, uje biterşän, uje ihtärlêêrsın da, uje. Ama o vakıtlar uşaktım da, bendä talant действительно, ani vardı, ama lääzımdı bir... Doorutsun bekim bir kimsey. Lääzımdı birazcık sıkmaa, da o zaman gideydim bän muzıkalnaya, bekim başka türlü olaceydı şindi. Ama da baktın, genä islää, spasibo buna. İnsan içindä çaldım, düünnerdä dä çok insan içindäydim herzaman. İnsan beni biler, bän insanı bilerim. İslää, saa olsunnar hepsi. Şindi bir merak eder, kaç garmoniya acaba kullandınız kendi te bu çalgıcılık uurunda? Te bän onun için dä gösterim, te bu ilk garmoniyam benim, te burada, te küçük genä. O ilkti. Garmoniya, ilk garmoniya, ani bana aldılar. Bu kaçıncı artık? Bu garmoniya bana nicä hediye verdi primarä, bu dördüncü. Ölä aldıynan bu dördüncü garmoniya. Ama annadım taa bir nesä. Şindi bölä onun var kızkardaşı. Bendä taa bir bölä var, точь-в-точь bölä. Bän nicä даже, nicä demää, ожидать etmedim. Çaarêrlar beni dizginciyä. Bän adamı bilmärdim, adam da beni, adam beni bilärdi. Ama bän o adamı hiç даже bilmärdim, kim o, Kolä, bir lider dizgincidän. O almış tölä bir garmoniya, Germaniyadan getirtmiş, da çaardı bana, topladı orada birkaç kişi, insan orada, masa koydu adam, da deer, bän seni çaardım saltan bu işim, deyim, sana vereyim bir hediye. Bän deerim, bana неудобно almaa onu, deerim, nu, nedän bu? Deer, biz seni pek уважать ederiz. Bän çok çaldım o dizgincedä. İnsan beni orada islää biler. Da te o adam bana onun için yapêr, deer, biz seni, ani, уважать ederiz. Da onun için sana подарка vereriz taa bir garmoniya. Şindi bendä bölä iki eni var. İki. Bir dä benim te bu, ani, bir garmoniya var. Şindi yolladım onu Germaniya, буквально bir afta geeri yolladım onu Germaniya. Zerä o aldıynan o garmoniya bendä ne kadar, istämeerim yalan da sölemää, no bir 110 yıllık lääzım olsun o garmoniya. 110 yıllık. O hem yıl garmoniya, angısını şindi portrettän gösterersiniz? Da, da, da. Korudunuz? Onnar da pek gözäl. Restavraţiya yollandırdınız. Neçin Germaniya? Bizdä burada yapmêêrlar ölä, nicä Germaniyada. Orada te belli, nicä yapêr insan iş. Bizdä burada Kişinöva bän götürdüm da bän beenmedim, nicä yaptılar sesleri. Orada lääzım реставрировать etsinnär sesleri. Yapaceklar, bän adamnan, kiminnän lafettim, o götürecek orayı, neredä yapêrlar. O ilk garmoniya neredän geçti? Nerelerdä oynadınız? O neredän o garmoniya bana... Nerelerdä oynadınız, angı yortularda, neredä pay aldınız? Bän sizä söleyim, herbir yortu, bän, bana yoktu nestä. Bän kalayım bir tarafta. Bir tarafta. Bulêrlar, sorêrlar, geleyim orayı, bir kumetria mı, bir düün, bir Maslenitsada oldu, te genä ilk payı bän ozaman aldım. «Играй, гармонь» geldi. Biz ozaman genä, orada yoktu pay, ama biz, nicä demää, gösterdik, kim o, ne becerer. Hepsi garmonistlär toplandılar, geldilär küülerdän da gösterdilär, kim o naşı becerer. Da, nu, Zavalohina подчеркнуть etti, da, deer. Тем более bu немецкий инструмент, o hep garmoniya, no diil bu, diil akkordeon, diil bayan. No bunda hepsi çalamêêr. Nedän? Ondan yok neçin. Onda строй очень, onda строй, açêrsın bir голос, kapêrsın другой, başka bir ses. Da onu deyni подбирать etmää pek zor. Russkiy garmoniyalarda taa kolay. Taa kolay onu. Ama bu te bunnarda diil ölä. Nu, bän küçüktän aldım kolaylıımı, bana aar gelmedi, bän te üürendim da bana sası geler taa islää ne kadar. İslää. Ya şindi oynayın bir gözäl, şen hava. Nu, bän sizä söleyim, ani bän, Bilerim, ani hem aazdan türkülär çalardınız, hem oynardıınız garmonidän. Şindi garmonidä oynayacınız. Çalardım bän aazdan da, çok türkü bilärdim, ama bän sizä söleyecäm, vakıtlar geçtilär. İhtärlêêrsın, nicä demää. Ses diişti. Ses diil o, ses bitti. Laflarında çok türkülär ne kadar bilärdik, unudulêr. Saltan diil garmoniya bizä, işä dä giderim, semya da lääzım bakmaa, herbir düşmää. Şindi bitki dä vakıt, bu garmoniyalar уже kimsä, уже kimsä diil lääzım. Şindi düünnerdä yapêrlar bir fleşkaylan. Hem dä var aparatura, var современный, akkordeonnar, çocuklar çalêrlar gözäl. A bu garmoniyalar işlän artık pek geçmeerlär. Bän sizä söleyecäm, ani hep o kadar insan bir şennää açan gider, aarêêrlar canını bir olsun muzıka, angısına isteyeceklär bir havayı, bir türküyü, hep o kadar canlı instrumentleri insan aarêêr hem dä sesleer, beki hepsindä olmêêr. Bän sizä annadacam da, ama молодёжа sorun, молодёжь hiç даже istämeer. Orta yaşlı insannar, bizim yaşlar var, onnar da te, bän dä gideyim, beenerlär. Beenerlär. Тем более, bän sizä taa bir şey söleyecäm. Açan işiderlär magnitofonda ili radioda, nu, başka türlü. Açan görerlär вживую, insana как-то taa başka türlü. Da, taa başka türlü insan kableder dä, çünkü bu halizdän şindi çıkêr, hemen yaradılêr yanınızda. Ne oynayacez, ne soy havayı? Bizim naşı, bizdä, bän в основном taa çok молдавский. Bendä diil ki, ani, ne deyim, nu, молдавская музыка. Onnarı seversiniz, olsun, bizä diil önemli, angı halkın olsun, şen bir hava. Ne oynayacınız? Saa olasınız, bravo. Saa olun, saa olun. Şen havalar, bakêrım, sizin dä üreenizä yamanêr. Çünkü garmoniya açan açêrsınız, acaba nelär içinizdän geçirersiniz? Bana kendimä dä, ani bän muzıka pek beenerim. Da bana diil olsun saltan bän çalayım, başkası da çalsın, bendä ürek gider o muzıkaya. Beenerim bän. Bän işittim bölä bir söz. Nikolay garmoniyayı neredä gitmesä taşıyêr maşinanın bagajniindä. Bu var mı aslısı? Bän söleyecäm. Bän te neredä da çaarêrlar beni. Giderim bän, kimseyä nestetmeerim. Çaardılar, çaardılar. Neredä bir день рождения mı yapmışlar. Neredä prosto toplanmışlar çocuklar, te bir parça yaanı iyerlär. Обязательно звонить ederlär. Neredä olsa var, küülerä dä hep ölä, büündän büün gidersin. Звонить ederlär. Bän diil ani para için, prosto bir şennik. Da bagajniä, da bän giderim. Geldim evä, o bendä bagajnikta. Giderim işä, o bendä bagajnikta. Bilerim, zerä genä lääzım кто-то звонить etsin, genä bilerim, ani sora evä genä geläm, o bendä nicä nestä bagajnikta. Даже vardır ploşadta, ölä, bän orada taksovat ederim. Da açêrım kapıyı, bu çocuklar görerlär, te sendä hep bir bagajnikta. Bişeycik sölä, kimär gittilär orada da. İş uurunda olduunan, bulunarkana oynêêrsınız orada da mı? Orada, нет, nu, ölä bir-iki kerä oldu, nestä. Da bu islää adet mi? O islää, ama bu diil ploşadta çalma, это... Diil o, var kendi eri. Sölediniz, var bu garmoniyanın içindä kızkardaş. O zaman birini evdä tutêrsınız, biri dä herzaman sizinnän. O bendä bagajnikta da. O zaman birär dä unutmayacenız, neredä lääzım olsun, herzaman yanınızda olacek. Hep bir yanımda da. Dört garmon geçirdiniz kendi yaşamanızdan, öbür garmoniyalar neredä kalêrlar? Birini yolladınız şindi restavraţiyaya. Bän birini даже, o bendä pek nesteydi. Bän verdim onu, по-моему, даже Petunçik koydu onu, Petkoviç Pötr Petroviç koydu onu muzeyä. Bän verdim bir garmoniya onda. Burayı bizim Komratın muzeyinä? Da. Çünkü o açan kendi kollekţiyasını instrumentlarlan bizdä resim galereyasında sergiyä koyduydu. Onda bir pek paalı, ona deyni garmoni vardı. Onda çekedärmişti oynamaa. Onda da oynadıydı bizä dä bir motiv. Bilmeerim, o garmoni için söleersiniz, osa diil mi, ama, çünkü bu instrumentlerin bilä paalı oyunu. Bän annadım sizi, ama o çalamayacek bunda. O çalamêêr, biz ona lafettik, o oturdu, baktı, çalamêêr. Bän ona gittim evä dä bölä bu garmonilän. Çalamêêr bu garmonilän. O çalêr hep o russkiy garmonilän. Sölediydiniz, 2005-inci yılda Zabolotskilär açan geldiydilär, oynadıydınız garmonida. Bu oluşu çoyu tutêr aklısında, hem dä açan şindi te bu nışannanmak oldu sizdä, söledilär, ani, aha, tutêrız aklımızda, geldiydilär Zabolotskilär taa Rusiyadan, Ptiçka oynadıydı o zaman. Bu bir oluş, angısı ansıdan mı oldu, osa da onu kararladıydınız mı, düşündüydünüz mü, ki onnar musaafirli gelsinnär buraya da gagauzlar da göstersinnär, nicä becererlär garmonida oynamaa? Bän annadacam bunu da. Biz, Boris Konstantinoviç o vakıt, это 2005 год, по-моему, bän onu уже unudêrım da. Ama o deputattı o zaman. A biz Boris Konstantinoviçlän по линии музыки, o da birazcık çalêr, bän dä. Da biz ondan pek islää nestä. Da laf oldu da, bän ona как-то söledim, deerim, te где программа «Играй, гармония»? O da bana, biz ondan herzaman nestä därdik, bu da, davay düşüneriz da deyni nestä getirtmää onnarı burayı. Da Boris Konstantinoviç aldı bunu üstünä. Da. Taa çok o. Bän onu hep bir därdim, ne zaman bu Boris Konstantinoviç, davay nestä. Deer, bän zvonit ettim, bän lafettim, nu, пока yakışmêêr, yakışmêêr. Sora geçti 1,5 yıl. Bän примерно bilerim, geçti где-то 1,5 yıl da o bana buluştuk da yapêr, deer, geleceklär, Kolä. Sevindim bän dä. Ani geleceklär. Всё, da geldilär. Gözäl, biz onnarı karşılattık. Orayı geldilär Edemä, o Edemdä var, Boris Konstantinoviç vardı orada, nestä, geldilär orayı. Sora уже çekettik Dom kultura, nestä, nu, nicä bu oldu. Geldilär. Bän sizä söleyecäm, te, bän dä istedim yapmaa, лично kendim bän istedim yapmaa. Bizdä Gagauziyada «Играй, гармонь». Bän topladım bizim garmonistları, именно garmonistları Komratçıdan, küülerdä var birkaç kişi beni. Da lafettik, ani yapacez Komratta «Играй, гармонь». 2 yıl geeri, sentäbrinin 20-sindä biz lääzımdı ploşadta bu olsun. Bän primara da girdim, primar verdi, ani versin kayıllıını. Da, Dom kulturada da lafettim Marinaylan. Они тоже должны были, onnar da готовиться olaceydılar. Biz bunnarı уже готовить edärdik. Ne diil ölä gitti? Da lääzımdı biz Ukraynadan, Vinogradovkadan çocukları çaaralım, biz lafettik, oradan geleceydi bir 15-20 kişi. Genä gagauzlar yaşêêr? Da, da biz da yapaceydık burada «Играй, гармонь». Açan kaldı 2 afta da biz çekettik zvonit etmää, nestä. A bizdä даже sponsor, dedi, İlya Semönoviç Uzun, dedi, olacek sponsor, Dmitriy Georgieviç Konstantinov. O da dedi, Kolä, deer, organizovat ediniz. Biz olacez sponsirovat edecez. Naş lääzım olacek, biz yardım edecez sizä. Saltın, yapın bu işi. Açan çekettik zvonit etmää küülerä, bir, bu garmonistlerä. A как раз o zaman nestä, sentäbr mesец, insan toplêêr üzümneri. İnsan, bir ikisinä zvonit ettim, naş bana bundan olacek, ani bän gidecäm oraya Komrada. Annêêrsınız ne? Bir kerä zvonit ettim, bän giderim Moskvaya işlemää. Bir sefer dä bän toplêêrım üzümneri. Bir sefer dä benim yok vakıdım. İnsanı toplamadınız. Toplamadık biz insanı. Bu lääzım da olsun başka tür programa. На уровне te nicä primarlar. Annêêrsınız? A bän yalnız yoktu nicä yapayım bu işi. Ama var kolaylıınız, yaşamaa gider. Artık pandemiya birazcık bir tarafa kaldı. Bu yıl var nicä bu işi yapmaa, onu brakmadan uzaa, bekim yaz vakıdında. Bän büün kayılım, büün kayılım çekettireyim bu, genä bu programayı. Gidecäm genä primara. No bunu lääzım на уровне kultura uurunda. Обязательно. Bir dä danışsanız, yardımcı olaceklar, bekim bu takım oluş bizdä yoktur geçirildi. Dom kulturadan olaceklar, onnar hiç otkaz diil. Primariyada diil otkaz. Kultura bakannıına. Ama bunu lääzım primarlar da deyni toplasınnar, olsun transport, olsun sölesinnär antenaylan da biz lääzım gidelim, biz dä gösterelim. Te bän dizginceli, te bu Dizgincedän bu çocuk geldi. İli bän Vulkaneştän. Aha. Lääzım bir kurucu, organizator, kim bunnarı hepsicini çekettirecek, toplamaa da cuvap edecek bu oluş için. Pek gözäl bir fikir düşünmüşsünüz, gözäl bir ideya. Sıkı buna baalanasınız. Bekim bizi dä şindi televizion yayınnarında işidecek insan da bekim tutturaceklar bu fikiri. Bän, bana da olacek, nicä demää, приятно. Bana da olacek, ani biz organizovat edecez bu işi, toplayacez, insan gelecek burayı. Var umudum, ani bu fikirlän ilerledäsiniz hem dä çıkarasınız aslıya. Hiç halizdän dä unutmayaceklar, bununnan da anılacek hem kalacek. Yapın. Gözäl bir fikir. Gözäl bir ideya. Bilmeerim, bekim bizim dä kompaniya katılacek sizin fikirinizä da yardımcı olacez. Ver Allahım, nicä deerlär, olsun saalık, saalık olsun, mir olsun. Bu iş olarsa, biz gelecez, конечно, sizä первую очередь, потому что sizsiz orada yok da nicä olsun. Biz обязательно sizi, katılacez, çıkaracez. Biz sizi dä tebrik edecez. Nikolay, çalardınız, oynardınız, şindi oynêêrsınız. Sölediniz, moldovan dilindä melodiyalar, avalar sizä taa yakın canınıza. Taa yakın, da. Şindi bir gagauz avasını oynayabilirsiniz mi? Bekim Moldovanın artistinin sulan bir şey şencä olsun bizä sabaa vakıdında. Bizdä, bän hiç söleyim, ani Moldova muzıkası var çok, ama bizdä pek az. Da одно и то же biz повторять ederiz. Yok bir şey, oynayın. Saa olasın, şen olun. Bu bir miks oldu, birkaç kompoziţiya. Da, da, da. Birär kattınız. Da, da, da. Bakın, гагаузская музыка, da. Gagauz havaları. İlk "Ay, Moldova vatanım". Da, onu Dudoglu. Eski türkü, ama büün dä yaşêêr. Da, o çalmêêr şindi. Görgü İvanıç. çalêr. Bakêrım, garmoniyanın üstündä durêr bir şiritçik, dalcaazlan, çiçeciklän. Bunnarı eveldän taa bu takım kullanardılar, garmoniyalara baalardılar, ölä mi? Baalardılar. Düünnärä dä gittiynän birär peşkircik mi, basma mı baalardılar çalgıcılara. Var mı burada? Burada tenä dä, burada te garmoniyada var baalı. Dooru. Aha. Dobada da hep ölä. Te var, ozaman o türlü. Adet öläydi. Adet ölä. Bu adeti kullanêrsınız büün dä, bakêrım. Nesä, nesä, ama yortulu bir şey var garmoniyada. Diil çoktan, bän düün için çalmêêrız düün. Ama bizdä nicä deerlär rusça поход. Gideriz ZAGS-a, gideriz gelini almaa sadecä. A, katılêrsınız. Şindi var taa üç, şindi var Kantemirdä, şindi sentäbrä Kantemirdä şindi çalêrız. Gözäl. Da. Özlersiniz bu takım oluşları? Конечно, конечно. Düünnär, düünnär. Şindi biz, bän te şindi bir doba, Mişa Ruşika saksofonnan, bän dä garmoniyaylan, te поход var. Toplanêrsınız, var komandanız. Üç kişi. Davulcu da var. Var. Özlersiniz bu takım oluşları, evelki düünneri alä. Şindi olmêêr o evelki düünnär, bän sizä söleyecäm. Olmêêr şindi. Ne olardı, ne gözäldi, taa ileri kendi adetleri vardı. Vardı, prosto olardı gelin, bu güvää bobalasınnan, anasınnan, hepsinnän oynardı, kolaç kırardılar. Türlü-türlü vardı neslär, izmetçilär vardılar. Vardı çeyiz. Şindi yok bişeycik. Şindi kaybeler adetlerimiz. Diil ani kaybeler, ama kaybeldi. Biz bir düün bıldır iyündä çaldık. Ne prosto oldular, ne stati bu kolaç kırdılar, alardılar bir basma, alardılar kolaç da sadecä, bir dä gelini alardılar. Şindi bişeycik yok, tenä dä pindilär maşina, maşinalara da gittilär, oradan gittilär ZAGS-a, ZAGS-tan da giderlär. Bu bizdä kasabada mı oldu bölä düün? Şindi bizdä Komratta da. Komratta, bän istämeerim saklayım, söleyim doorusu, ani bizim insan kaybeler. Kaybeler. Biz göreriz, ani adetlerimiz kaybeler, siliner, ama isteerim sölemää, küülerdä taa bu adetleri kullanêrlar. Kullanêrlar. Prosto olmak, ne söleersiniz, kolacı kırmak, gelin dolayında oynamak, güvenin tarafında, dolayında. Kimi, genä dä bu küülerdä taa çok insan yaşadêr onnar. Ama var o insannar, angıları beenerlär gagauzların adetlerini, garmonileri. Söleersiniz, sölediniz, taa gidersiniz güvääylän taa gelini almaa, sadecä almaa. Bu da gözäl bir şey. Bu da gözäl bir adet. Çünkü var kendi sıra alayış türküleri, muzıkası, açan prosto olmaa gider. Onnarı sade bölä oynayacan, onnar yazılı pek yok. Te var spetsialno te türkü, ani aaladêrsın. Biz onnarı çalêrız. Düünnerdä taa nesoy oynêêrsınız? Marş alä? Marş, естественно, marş. Şen türkülär. Şen türkülär. Oynêêr. İnsan taa ileri oynardı düündä. Bän tutêrım aklımda, ne, 9 saat 10-da biz düündeydik. İnsan, sabaalän. Sabaalän. İnsan toplanardı bütün nestä. Çekedärdilär hor oynamaa, üç-dört hor uje insan oynardı sabaalän. Şindi bän sizä söleyecäm, bir oynatmaa bir podarka, допустим, sadecä ili naşa, bizdä yok kim oynatsın. Bizdä te o dever olacaa, uşaklar bilmeer daje oynamaa. Ona bekim, bizdä batêr hepsi, batêr, biz kaybederiz hepsini te bu kulturayı. Te bu, naşı bizim adetlär kaybelerlär. Ne lääzım yapmaa? Ne lääzım yapmaa? Bir iş bizdä dä var, nestä. Diil muzıkantlarda, я имею в виду, tenä dä bizim pokolenielär bir iş taa, nu, bizim pokolenie bir iş nestä, lääzım yapmaa, oturunca taa ileri yapardılar. Şindi bakêrlar, ha, bölä geçecek, ha, bölä gidecek, ha, gittik dooru salona da oynayacez. Onun için te bizdä bunnar batılêr. Ama halizdän düün adetleri pek gözäl gagauzlarda. Ne lafedersiniz, pek gözäldi. Batılêr, batılêr. Bekim dooru söleersiniz, ani sizin te bu boyunuz lääzım üüretsinnär gençleri. Vardı, vardı 15-16 izmetçi, vardı iki maşina, puflar da, yorgannar da gidärlär. Nu, gözäl dä oynadardılar. Bunnar, nu, ay, bekim dä podarka vererlär. Nu, sora vererlär, ama ozaman oynadarlar. Oynadarlar, dooru. Çiiz oynaması genä vardı. Vardı, vardı, hem dä var. Onu daje kimsey büün çalmêêr. Onu te kimsey çalmêêr. Te nicä bän sayêrım, nicä eski garmonist. Именно bu kalma, yani çiizi oynatmaa. Aha, a bu tutêrsınız aklınızda, ya? Bu da şen bir ava, angısına görä hem alıp oynardılar, hem dä oyunnara götürärdilär. Te bu muzıkada ozaman çiizi oynadardılar. Halis. Şindi çiiz halis adeti geçti. Kaybeldi. Kaybeldi. Çiizleri taa yapêrlar ana-boba uşaklarına, ama bu sırası oynatmaa, gelini donadarkan evdän çıkarmaa çiizi kaybeldi. Kaybeldi, da. İstoriyada kaldı. Buna da bakayım, göreyim, ani gücenersiniz. Pek. Ama bu havalar diil lääzım kaybelsinnär. Bekim onnarı nesä korutmaa deyni lääzım nesä adım atmaa. Bän sä söleyecäm. Bän poka, nicä deerlär, var saalık, poka yaşêêrım. Bän onnarı unutmayacam. Hem dä lääzım olarsa, bän onnarı peredavat edecäm. Kim o isteer te üürenmää. Üürenmää. Ama şindi garmoniyada kimsey dä istämeer. Şindi var klavişlar, şindi var akkordeonı, очень хорошие, звучат красиво, nicä demää, gözäl звучат ederlär. Kimä lääzım şindi bu garmoniya? Da onun için bän deerim, poka bän tutunêrım bu garmoniyaylan, poka bän onnarı unutmayacam hem dä çalacam, kimä lääzım olacek. Nikolay, bilerim, ani taa bir düzgütmeniz var, istärdiniz uşakları üüretmää, te nicä sölediniz, bekim bir çevrä mi kuraceydiniz, bir krujok mu, ki uşakları üüredäsiniz garmoniyada oynamaa. Bu da kaldı geridä, çıkmadı aslıya. Te bän sä söleyecäm, da, bu dooru. Bän primarlan da lafettik bu temayı. Sora bän gittim, neredä Dom tvorçestva. Bak, primar dedi, deer, sän, Kolä, brak kendi ardına bir-iki kişi makar, yani, именно garmoniyada. Da bizdä ne türlü laf oldu, yapêr, deer, lääzım olarsa, biz komnata bulacez. Bän deerim, если siz vereceniz nesä komnata, hem dä bän gidecäm, gündä makar 2 saat bän gidecäm uşaklara gösterecäm. Lääzım komnata, lääzım instrument almaa. Bu hiç diil zor, bu hiç diil zor. İki-üç instrument, no bir iş. Hepsi te ana-boba deyecek, çocuum, te neredä var muzıkalnıy şkola, orada üürederlär gramota. Bu dooru. Ama bu, nicä demää, самородок. Kendisi kendinä. Te nicä bän üürendim kendim. Te bän ölä düşünärdim. Da sora bän gittim burayı, bu neredä Dom tvorçestva, bana ölä dedilär orada. Kolä, deer, bu diil muzıkalnıy şkola. Deer, ona görä biz yok nicä sana burada verelim komnata ili almaa instrument ili. Da tölä bizim battı bu lafta. Siz bilersiniz, te seslerim dä şindi, primar dooru sölemiş, ani sanêrım, ani problema olmayacek bir oda sizä bölmää, ama te şindi televizion yayından aşırı bekim küülerdä var analar, bobalar ya da uşacıklar, nicä siz küçüklüünüzdän sevmişsiniz elinizä almaa. Var iki kızkardaş, sölediniz, sizdä garmoniya. Bir uşacık geläsä ya da iki. Paylaşacenız mı instrumentlarlan, ki üürenäsiniz? Hiç, hiç daje laf yok. Bän, nicä deerlär, для начала, bän даже alacam benim klienti, ani Germaniyadan gelecek, onu da alacam orayı. İki uşak hazırsınız üüretmää, sizdä instrument var. Bän üüredecäm onnarı. Ozaman bir danışmak ta var nicä yapalım bizim yaşayannara, dolayı küülerdän, kasabalardan, analar, bobalar, babular, dädular. Göräsiniz uşaanızda, ani var büük istemäk garmoniyada oynamaa. Nikolay hazır uşaa bu becermeklerini vermää. Var umudum, ani üüredeceniz sıra avalarını, gagauzların sıra avalarını, şindi oynadınız moldovan avalarını, gagauz avalarını. Var büük istedik, hem dä bu düş gütmeniz var nicä astaya çıksın. Varsa kolaylık, verin uşacıklarınızı, deneyin, olacek. Çünkü Nikolay anıldı diil sade Komrat kasabasında, ama dolayı küülerdä dä, açan söleerlär onun adını, sokakça da adını, hepsi bu adamı tanıyêr hem dä islää tutêrlar aklında. Dooru söleersiniz, ani bekim kiyadı verämeyeceniz, ani üüretmäk uurunda olsun. Ama açan var uşakta bir büük istedik, ya da bir insanda var istemäk, açan kuvedini koyacek, alacek o instrumenti, sora o yardımcı var nicä olsun okulda. Taa üüsek uurda almaa, edinmää bu işi. Görerim, ani instrumenti pek seversiniz, yaşêêrsınız onnan. Aylenizdä yortular geçärkän sıkça mı alêrsınız elinizä? Bän sizä söleyim, şindi alêrım, çalêrım, ama hepsi bizdä dä çocuum çalêr benim klavişta çalêr, o islää aazdan çalêr, o şindi. Seröja Ptiçko. Ona ölä dä deerlär Seröja. Ama o akordeonda da çalêr. Ama neysä te... Garmoniya almadı mı elinä? Çalamêêr. O denedi, ama istämeer, papa, deer, bän akordeonnan, klavişlarlan, bana spasibo buna. Ama bizdä fleşka koyêrız, nicä demää, oturêrız içerdä, gelerlär kumilär, islää, gelerlär, radnä, nicä deerlär. Ama bizdä muzıka pek neysä. Bir fleşka koyêrsın, nicä şindi современный. Söleyim doorusunu, aldatmêêrım. Siz dä bagajniktän çıkardıı zaman o garmoniya, alın da o fleşka, susacek garmoniya canlı muzıka oynarkan. Bän söleyim, naşı evdä açan bir praznik. Dooru, bän dä onun için söleerim. Saa olasınız. Saa olun. Saa olasınız, ani annattınız, hem dä halizdän bu problema, ne söleersiniz siz. Ani bizim adetlär kaybelerlär, ama bu adamnar sizin gibi olarak, onnar isteerlär hem dä yaşadêrlar büünkü gündä taa kimi sıraları, angıları bizim düünnerimizdä geçer, hem dä diil sade. Var umudum, ani bekim bir-iki uşak ta bulunacek, angısı isteer gelmää dä üürenmää. Olsun. Olsun, nicä demää, ne anda olsun bir... Oda için sanêrım problema olmayacek, çünkü primarımız herzaman karşı gider. Biz ondan pek islää annaşêrız, hepsi nesterlär biz sökeriz ondan islää. Problemalar çözersiniz. Da. Bir dä ani sizi ödülledilär bu takım uurda, primariya uurunda, Gagauziyanın baş kasabasında. Bu da gözäl bir kutlamak. Kutlêêrız biz dä sizi. Saa olun. Eni bir dostunuzu ani edindiniz. Saa olsunnar, ani yaptılar bana hediye bu, nu, gözäl islää instrument. Hem dä kazanmışkan bu gözäl adı, ani Ptiçku, garmonist, büünkü gündä dä ödüllendi. Bu da beklenilmäz bir baaşış. Bän kendim sevindim gördüünän bu videoyu. Sanêrım, ani sizin dä üz o kadar katına taa büük üreenizdä sevinmelik var, ani belli ettiler, nışannadılar. Saa olun. Gözäl bir gün sizä dilerim. Çok yıl yaşasınız hem dä yaşadasınız bizim davaları. Sizin dä studiya saa olsunnar hepsi. Siz dä saa olasınız, ani teklif ettiniz. Ama «İgraya garmon», bu fikiri, bu ideyayı brakmayın bir tarafa. Savaşın bu yakında ilerletmää da aslıya çıksın. Olarsa yardımcı, bir yardımcı olarsa, olarsa bir rukovoditel, ani olacek bu bizdä hem bu pek islää iş. Gözäl bir yortu olacek. Gözäl olacek, toplanacek insan, gelecek, ploşçadta olacek gözäl. Bekim dä bu bir çeketmäk olacek, bu takım bir festivalä mi, yarışmak mı olacek, ne olasın? Ne Zavolohin yapêr, ne biz mi yapamayacez bunu? Yapacez, neçin yapamayacez? Bizim dä talantlarımız var. Da. Saa olasınız, Nikolay. Saa olasınız siz dä. Nikolay Kılçık bizim studiyanın musaafiriydi sabaa vakıdında. Bu adam anıldı kendi becermeklerinnän, hem dä nicä kendisi söledi, samorodok, angısı garmoniyada gözäl küçüklüündän becerer oynamaa, kendisi üürendi. İnsan da onu büünkü gündä tutêr aklısında hem dä biler nicä Nikolay. Programamız ilerleer, kalın bizimnän. Мой народ один из лучших, пусть сияют солнца лучи над тобою, моя Гагаузия. Наш родной край так прекрасен, каждый гагауз согласен, что роднее сердцу Гагаузия. Пусть все знают, что одна есть у меня родина, это солнечная Гагаузия. Только, только лишь одна, вдохновляет всех она в степи буджакской, Гагаузия. Гагаузам Булканеш, Чадыр-Луги и Комрата от меня büük hem sıcak selâm sizä. Славится Буджак единством, братством и гостеприимством, а гостям мы говорим: hoş geldiniz bizä. Пусть все знают, что одна есть у меня родина, это солнечная Гагаузия. Только, только лишь одна, вдохновляет всех она в степи буджакской, Гагаузия. Где бы ни была я, даже не видала места краше, райский уголок наш Гагаузия. Много поселений разных и традиций разнообразных чтит всех предков Гагаузия. Пусть все знают, что одна есть у меня родина, это солнечная Гагаузия. Только, только лишь одна, вдохновляет всех она в степи буджакской, Гагаузия. Пусть все знают, что одна есть у меня родина, это солнечная Гагаузия. Только, только лишь одна, вдохновляет всех она в степи буджакской, Гагаузия. Пусть все знают, что одна есть у меня родина, это солнечная Гагаузия. Только, только лишь одна, вдохновляет всех она в степи буджакской, Гагаузия. İlerleer programamız, ilerleer bizim dä süjetlerimiz. Şindi biz sizinnän geçirileneriz Avdarma küüyünä, neredä tennislän uşaklar zanaatlanêrlar. Настольный теннис является одним из самых популярных видов спорта в мире. Он укрепляет здоровье, поднимает настроение и помогает справиться со стрессом. Данный вид спорта развивает такие морально-волевые качества, как сила, ловкость и быстрота реакции. А также огромный оздоровительный эффект настольный теннис приносит сердечно-сосудистой и дыхательной системам. Самый увлекательный вид спорта, где работают все суставы подвижные. И плюс это шикарная тренировка для глаз. То есть тот, кто играет в теннис, он будет всегда хорошо видеть на 100%. Тренер по настольному теннису Николай Мелентий занимается спортом с самого детства. Он рассказал, что, взяв впервые в руки теннисную ракетку, больше не смог её отпустить. Так Николай связал с теннисом всю свою жизнь. Сейчас он прививает любовь к спорту своим детям. Настольный теннис является любимым спортом семьи Мелентий, без которого они не представляют свою жизнь. В нашей семье теннис играет ключевую роль, самую главную роль. потому что мы просыпаемся с теннисом и ложимся с теннисом. У нас дети вместо новостей политических мы смотрим игры, мы смотрим соревнования, мы смотрим звёзд, мы выезжаем на турниры периодически, фактически каждый месяц у нас турнир. У нас вся семья играющая, то есть мы все играем в настольный теннис, дети, жена, поэтому мы не представляем себе жизни без этого спорта. Игра в настольный теннис развивается и в нашей автономии. В детско-юношеской школе муниципии Комрат обучаются данному виду спорта 35 воспитанников. Ребята принимают участие в различных соревнованиях и радуют своими победами. Виктория Никологло занимается спортом ежедневно. Она уверена, что теннис помогает ей в жизни, делая её внимательнее и увереннее в себе. Папа мне сказал, чтобы дома не сидеть, пойти на теннис. И получилось так, что я полюбила теннис, и вот занимаюсь каждый день. Очень подвижная игра и на самом деле очень сложная. Многие считают, что это очень легко, но на самом деле столько комбинаций, чтобы мяч попал на стол, наверное, ни в одном другом виде спорта нету. Я когда играю, соперник, сначала надо посмотреть, как сильный и слабый. Когда чувствуешь, что соперник сильнее тебя, более расслабленно играешь и даже забиваешь больше, чем думаешь. А когда со слабым, знаешь, надо выиграть, и идёшь и выигрываешь. Виктория Мелентий занимается теннисом 2 года, но уже может похвастаться своими победами на региональных и республиканских олимпиадах. Девочка мечтает стать чемпионкой Молдовы по настольному теннису. Она уверена, что ежедневные упорные тренировки помогут ей добиться поставленной цели. Я была в Бельцах, там тоже второе место заняла. Была вот тут вот, командные игры. Первое место у нас команда была. И два третьих места. Одно было в Бендерах, а другое было в Бельцах. С 24 по 27 января в Кишинёве прошла республиканская спартакиада школьников по настольному теннису. В ней учащиеся лицея имени Гайдаржи завоевали шесть медалей. В личном разряде среди мальчиков второе место занял Владимир Мелентий. Среди девочек третье место взяла Виктория Никологло. В командном зачёте ребята завоевали заслуженное второе место. Нашей команде, наверное, помог командный дух, вера в победу и стремление. Планы на будущее — стать чемпионом сначала республики. Это пока цель, к которой я иду, а потом уже и дальше так идти. На любых соревнованиях большую роль играет поддержка тренера, который даёт спортсменам советы и поддерживает боевой дух. Именно таким является Николай Мелентий. Ребята детско-юношеской школы выразили благодарность тренеру, который стал для них настоящим другом. Каким бы ты ни был, даже если ты знаешь очень хорошо игру, то, ну, ты не идеален. Тренер может подсказать, куда надо сыграть, с какой силой, и подсказать тактику соответствующую. Даже если ты проигрываешь очень много по очкам, всё равно нужно верить в победу и добиваться. Надо всё время часто ходить на тренировки, чтобы, даже если ты являешься очень сильным теннисистом, всегда не помешает лишний приём или отработка удара. Спорт — это жизнь. Каждый человек должен найти в своём расписании место для спорта, ведь он улучшает физическое и эмоциональное здоровье. Я всегда советовал, и, ну, как я на своём примере скажу, что я просыпаюсь всегда с хорошим настроением, потому что я знаю, что меня ждут сегодня, завтра, послезавтра, меня ждут в зале дети. Дети — это цветы жизни. Они заряжают энергией, и они дарят вам эту энергию. Если же вы, скажем так, не имеете дела, не тренируете детей и так далее, вы просто можете сказать себе, что вы обязаны сегодня провести день с пользой, с пользой для души и тела. Для этого есть кучу дисциплин у нас. Есть тренажёрные залы, есть секции всевозможные, или просто ходьба, пробежка, плавание, бег. То есть неважно, что вы будете делать, а главное, чтобы это было в движении. Как минимум 40 минут в день для того, чтобы сжечь жировую прослойку, а лучше, конечно, чтобы это было как минимум час-два, чтобы вы были в движении. Это и есть здоровье. Эдисон Джозеф сказал, что при помощи физических упражнений и воздержанности большая часть людей может обойтись без медицины. Занимайтесь спортом и будьте счастливы! Büünkü günün kofesına dünkü gücenmekleri düşmeer koymaa. Taa ii olacek, büünkü gün şekerciini katasınız, ozaman hem tatlı, hem dä başarılı gününüz olacek. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän sizä deerim, kalın saalıcaklan.